Fàilte oirbh gu Colaiste na Gàidhlig. Welcome everyone to Colaiste na Gàidhlig, the Gaelic College. Is mise Cailean. My name's Colin MacDonald. I work here as Gaelic Director, and I'm just getting things started. I'll be handing the mic over very shortly. Today we are here to celebrate the launch of two new books. We have Na Trì Mathain from Seamie MacGabhann, so The Three Bears in Gaelic, by Jamie MacDonald. And the second book is Cridhe is Anam by Catrìona Parsons, a book of poetry, her own poetry. So we're very excited to launch these books. And we have Bradan Press here with us today. You would have seen the very impressive setup at the back and the collection of books there. So there will be a chance after the launch to come and check those books out. And we do have some seating just to the left of, well, our left, or I guess the right of the stage. And the front row. And a couple in the front row. Don't be scared. So with that, I'm gonna hand things over to Emily McEwen from Bradan Press. Tapadh leibh, tapadh leibh, a Chailein, agus mòran taing gu Colaiste na Gàidhlig airson a bhith cho fialaidh. Thank you to Gaelic College for being so generous and hosting these book launches today. We're very excited to be here for this. Can everyone hear me okay? Yeah, I got a really fancy mask that has a huge opening here so you can hear everything that's going on. So I'm here today with Dr. Jamie MacDonald and Catrìona Parsons, and we're very excited to be launching these two new books with Bradan Press. So we're gonna do the first one here. It's a children's book, and you may be familiar with the tale of a certain blonde-haired child who goes walking in the woods and finds a certain house. So we're going to read the tale. So Jamie is going to read the actual tale, the actual text of the book, and then I'll just give a little English translation, naidheachd style. So, oh, actually, and you know, it would be proper to actually introduce the author first, the translator. Oh, look, yeah. I have some handy notes here. So an Dotair Seumas R. MacDhòmhnaill a fuireach ann an Alba Nuadh agus 's ann à Carolina a Tuath a tha e bho thùs. Tha e de shliochd Tuinneachan na Gàidhealtachd a rinn imrich do thràth Cheap Fir. Tha PhD aige bho Oilthigh Dhùn Èideann ann an Eòlas na h-Alba agus ceum ann an Gàidhlig bho Shabhal Mòr Ostaig. Theagaisg an Dotair MacDhòmhnaill Ceiltis aig Oilthigh Naomh Francis Xavier agus tha e air iomadh neach-ionnsachaidh na Gàidhlig oideachadh. Tha e a' teagasg a-nis tro Chomunn Gàidhlig Thorònto. So Dr. James R. MacDonald, or Jamie, as we also know him. Goodness, what's happening? Oh, I set off one of those on my phone the other day too. It's a new iPhone feature that they didn't tell us about. So now we're all accidentally trying to call 911. So this is Dr. James R. MacDonald, or Jamie as some of us know him. And he lives in Nova Scotia. He is from North Carolina and is descended from the settlers that emigrated to the Cape Fear Valley in North Carolina. Às an Eilean Sgitheanach. Na thuirt esan. And he has a PhD from Edinburgh University in Scottish Studies and a diploma in Gaelic from Sabhal Mòr Ostaig, the Gaelic College in the Isle of Skye. And he has taught Celtic at St. FX, and he has tutored many Gaelic learners, and he teaches Gaelic now through the Gaelic Society of Toronto. So, without further ado, we shall read Na Trì Mathain, The Three Bears. Cha do leugh mise riamh. Ò, anns an leabhar fhèin. All right. Uair dha robh saoghal, bha teaghlach de thrì mathain. Mathan mòr, mathan meadhanach agus mathan meanbh. Bha iad a' fuireach còmhla ann an taigh sa choille. Once upon a time, there was a family of three bears. Big Bear, Middling Bear, and Minnie Bear. They lived together in a house in the woods. Bha bobhla lìte aig a h-uile fear, bobhla mòr aig mathan mòr, bobhla meadhanach aig mathan meadhanach, agus bobhla meanbh aig mathan meanbh. Anns an taigh aca, bha cathair mhòr aig mathan mòr, cathair mheadhanach aig mathan meadhanach, agus cathair mheanbh aig mathan meanbh. Each one had a porridge bowl, a big bowl, well, a large bowl at the big bear. The big bear had a big bowl, the medium-sized bear had a medium bowl, and the mini bear had a mini bowl. And in their house, the big bear had a big chair. The medium bear had a medium chair, and the mini bear had a mini chair. Okay. A bharrachd air sin, bha leabaidh aig gach mathan. Leabaidh mhòr aig mathan mòr, leabaidh mheadhanach aig mathan meadhanach, agus leabaidh mheanbh aig mathan meanbh. Yeah, on top of that, each bear had a bed. A big bed, the big bear had a big bed, the middling bear had a medium bed, and the mini bear had a mini bed. Aon latha, às dèidh dhaibh lite a dhèanamh agus a chur a-steach dha na trì bobhlaichean, chaidh na mathain a-steach air cuairt sa choille fhad 's a bha an lite a' fuarachadh. One day, after they made porridge and put it into the three bowls, the three bears went out in the woods on a walk while the porridge was cooling off. Bha caileag aig an robh ùr-fhalt a' cruinneachadh dhìtheanan agus chaidh i air seachran sa choille. Thàinig i air taigh nam mathan nuair a bha iad air falbh. O chionn 's gun robh am pàigheadh agus an sgìos oirre, ghnog i air an doras, ach cha do fhreagair duine. Às dèidh dhi feitheamh airson greis, ghnog ùr-fhalt an doras a-rithist. Choimhead i tron pholl iuchrach agus chan fhaca i duine sam bith. Seach nach robh duine aig an taigh, phut i an doras agus chaidh i a-steach. Ach cha robh fios aice gur ann leis na trì mathain a bha an taigh. There was a young girl called Goldilocks gathering daisies, picking daisies, and she went on just a little walk in the woods, and she found the house of the three bears while they were gone. And because she was thirsty and tired, she knocked on the door, but nobody answered. So after waiting for a little bit, she knocked on the door again. She looked through the keyhole and she didn't see anybody. So since nobody was home, she pushed the door open and went in. She didn't know that this house belonged to the three bears. Nuair a chaidh i a-steach, chunnaic Ùr-fhalt trì bobhlaichean lite air a' bhòrd. Dh'fheuch i an lite sa bhobhla mhòr. "Tha an lite seo ro theth," thuirt i. Dh'fheuch i an lite sa bhobhla mheadhanach. "Tha an lite seo ro fhuar," thuirt i. Ach nuair a dh'fheuch i an lite sa bhobhla bheag, thuirt i, "Tha an lite seo dìreach ceart," agus dh'ith i an lite sin gu lèir. When she went in, Goldilocks saw three bowls of porridge on the table. She tried the porridge in the big bowl. "This porridge is too hot," she said. She tried the porridge in the medium bowl. "This porridge is too cold," she said. But when she tried the porridge in the little bowl, she said, "This porridge is just right," and she ate it all up. Nuair a bha i làn lite, chunnaic Odhar-ealt trì cathraichean ri taobh a chèile. An toiseach, shuidh i sa chathair as motha. "Tha a' chathair seo ro mhòr agus chan eil i cofhurtail idir," thuirt Odhar-ealt. An uair sin, shuidh i sa chathair mheadhanach. "Tha a' chathair seo ro chruaidh," thuirt i. Mu dheireadh thall, shuidh i sa chathair mheanmh. "'S toil leam a' chathair seo, tha i dìreach ceart," thuirt i. Ach gu mì-fhortanach, nuair a bha i a' tulgadh air ais 's air adhart, bhris a' chathair. Oh. When she was full of porridge, Goldilocks saw three chairs next to each other. First, she sat in the biggest chair. "This chair is too big and it's not comfortable at all," said Goldilocks. Then she sat in the medium chair. "This chair is too hard," she said. At last, she sat in the mini chair, the little chair. "I like this chair. It's just right," she said. But unfortunately, when she was rocking back and forth, the chair broke. An uair sin, dh'fhàs Odhar-ealt uabhasach sgìth. Dh'èirich i an staidhre agus chunnaic i trì leapannan taobh ri taobh. "Ò, bhobh," thuirt i, "tha mi cho cadalach." Laigh i sìos air an leabaidh ro mhòr. "Tha an leabaidh seo ro chruaidh," thuirt i. An uair sin, laigh i sìos air an leabaidh mheadhanach. "Tha an leabaidh seo ro bhog," thuirt i. Agus mu dheireadh, laigh i sìos air an leabaidh bheag. "Ò, tha an leabaidh seo dìreach ceart," thuirt i, agus thuit i na chadal trom. Then Goldilocks got very tired. She climbed the stairs and she saw three beds in a row. "Oh no," she said, "I'm so tired. I'm so sleepy." She lay down on the big bed. "This bed is too hard," she said. Then she laid on the medium bed. "This bed is too soft," she said. And at last she lay down on the little bed. "Oh, this bed is just right," she said as she fell into a deep sleep. Às dèidh ùine, thill na trì mathain air ais gun taigh aca. Nuair a thàinig iad a-steach, ghrunn mathan mòr, "Bhlais cuideigin an lite agam." Agus thuirt mathan meadhanach, "Bhlais cuideigin an lite agam cuideachd." After a while, the three bears returned to their house. When they came in, the big bear roared, "Somebody tasted my porridge!" And said the medium bear, "Somebody tasted my porridge too." An uair sin, ghlùth mathan meanmh, "Bhlais cuideigin an lite agamsa, agus dh'ith iad gu lèir." Then the little bear cried, "Somebody tasted my porridge and they ate it all up." Nuair a sheall na mathain mun cuairt, ghrunn mathan mòr, "Bha cuideigin nad shuidhe sa chathair agamsa." When the bears looked around, Big Bear growled, "Somebody was sitting in my chair." Grr. Okay, thuirt mathan meadhanach, "Bha cuideigin na shuidhe 's a' chàr agamsa cuideachd." An uair sin, ghlaodh mathan Meinnibh, "Bha cuideigin nan suidhe sa chathair agamsa agus bhris iad i." Medium Bear said, "Somebody was sitting in my chair too." And then the little bear cried, "Somebody was sitting in my chair and they broke it." Chaidh na mathain suas an staidhre far an robh na leapannan aca. "Bha cuideigin na laighe sa leabaidh agam," ghronn Mathan Mòr. "Laigh cuideigin sa leabaidh agamsa cuideachd," thuirt Mathan Meadhanach. Ghlaodh Mathan Meinnibh, Oh, the bears went up the stairs where their beds were. "Somebody was lying in my bed," roared the big bear. "Somebody was lying in my bed too," said Medium Bear. Ghlaodh Mathan Meinnibh, "Bha cuideigin na laighe sa leabaidh agamsa agus tha e fhathast innte." Dhùisg Òr-fhalt an uair sin agus chunnaic i na mathain. Little Bear cried, "Somebody was lying in my bed and she's still in it." Goldilocks woke up then and she saw the bears. "Mo thruaighe," ghlaodh i, agus dh'èirich i ann am priobadh na sùla. "Oh my gosh," she cried, and she woke up, and she got up in the blink of an eye. Chaidh i a-mach tron uinneig na cabhaig, agus ruith i dhachaigh le deann. Cha deach i dhan choille gu bràth tuilleadh. She went out through the window in a hurry, and she ran, well, and she ran straight home, and she never went to the woods again. And even if you're not gonna buy this book, you should still come to the back and look at it after, because the illustration of Goldilocks running away is just fabulous. And these are vintage illustrations by Leonard Leslie Brooke and William Morris. So, happily.